King kapagmasusyan tamu pu king banal a misa, agkatan la pu ring eganagana na makiabe at sagut tamu pung masikan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu mantabe sana kapilan man kekayu. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu pu anting familia ning Dios, ngeni pu king mitmung kapakumbaban, ganakan tala't sisian detang kekatamung kakulangan, detang kekatamung meging kalabisan, ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Ginung Jesus, ika ing dintang bang isut mu kami king metung at metung at king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang manulu karing sugat ning kasalanan ampong pamisagsagan, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamilatan para kekami arapan ning Ibpa mu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing yatung miragsa binangun me king kapamilatan ning kamuran a mipatanan king mismung Anak mu. Ikami sanang tapat mung balayan, a linigtas mu king pangayalipan king kasalanan, manatili kaming mitutula keti king yatu, at miras kami king alang anggang tula karin banua. Iti pu ngaduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Ing Ginu sasabian na iti: Magsaya kayu king pusu at kaladua, memalen ning Zion. Kulisak kayu king tula, ikayung anak nang Jerusalem. Lawan yu ing kekong ari daratang ya kekayu. Daratang yang kambe ning pamagwagi ampon ning tagumpe. Dapot mapagpakumbaba ya, at metung yang asno ing sasakyan na, Metung yang biseru, anak ning gaindung asno. Ilako na la ring karo de gera karin Efraim, at ding kabayung pakigera karin king Jerusalem. Ding pana a magagamit king labanan, kayalangan siran. Ing kekong ari kapayapan ing keyang itatag, libutad ding miyayaliwang kayarian. Ing keyang pamamahala, magmula king dayat malat, angga king kasumangid a dayat malat. Manibat king ilug Eufrates, anggana king sepu ning yatu. Amanu ning Ginu. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, O kakung Dios at Ari. Purian ke ing lagyu mu kapilan man, O kakung Dios at Ari. Ibulalag ku ing kekang kamalan, O kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. King balang aldo pasalamatan da ka, at purian kapilan pa man. Purian ke ing lagyu mu kapilan man, O kakung Dios at Ari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Kakung Dios at Ari. Ding sablang lelangan mu purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Purian ke ing lagyu mu kapilan man, O kakung Dios at Ari. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Purian ke ing lagyu mu kapilan man, O kakung Dios at Ari. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, e kayu mabibie agpang king adwa ning ketutubung pangatau. Nune, mabibie kayu agpang king agyag ning Espiritu. Nung tune pin ing Espiritu ning Dios, manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknangan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus, manuknangan ya kekayu. Ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la namang mie ring katawan yung malalaso, kapamilatan ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Uli niti, kapatad, atin tamung katungkulan, dapot e para bibie-bie agpang king agyag ning ketutubung pangatau tamu. Uli nung mabibie kayu agpang king agyag ning ketutubung pangatau, mangamate kayu. Dapot, nung agpang king agyu ning Espiritu, papaten yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryu ning kayarian. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pa pepakilala karing mangabiasa at matalinu. Wa, Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nung e mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nung e mu ing Anak, at detang birian nang makakilala keya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral ko kanaku, pablasang mamuku at mababa lub, at makatuklas kong kapaynawan para karing kaladua yu. Mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pakigrit tala pa pu ring kekatang kasiping, good afternoon. Good afternoon pu. Pasalamat tamu pu king Apung Ginu a mitipun kekatamu kaniting banal a misa, bang metung a familia, makapangadi at makapamie tamung kapurian at ligaya king malugud at mapamakalulu tamung Ibpa. Metung pu sigurung amanu a malyari tamung pigunaman kaniting aldo, apin ing amanung kapaynawan. Paynawa. Kapilan yu pu tauling sinabi, "Mapagal na ku. Mapagal na ku." Kareng pung pengari, aulit-ulit da lang panyabianan a tuturu ring karelang anak nung nanu itang ustu, dapot e la makiramdam. Neng kaya sabi da, ayapse da, "Mapagal na ku." O kaya pu, potang e me makaing aintindian, at as much as possible, buri meng pakiintindian itang kekang kakaluguran, panyabianan me, pero e bisang makiramdam, neng kai ayayapse tamu, "Mapagal na ku." Kareng kayanakan magaral, uling dakal pu itang karelang kailangan i-submit, itang karelang kailangan panigaralan, detang miyayaliwang requirement sa kailangan dang i-accomplish. Neng kai damdaman mu la, "Mapagal na ku." Pauli da pu ding dakal a problema, pauli da ring miyayaliwang pamikatagun a mamie kabayatnan kekatamu, neng kai ababanggit tamung, "Mapagal na ku." Papagal tamu, uling e tamu robot. Anggang deng robot, deng makina, mikakapali la. Papagal tamu ngan. Neng kai, kutnan taya pu ing Apung Ginu ot karakal a problema itang kekatamung kailangan arapan. Ot karakal itang kapagsubukan na kailangan tamung arapan. Neng kai pu, aminan ta man o ali, detang problemang arapan tamu, e no man menibatan king Apung Ginu. Madalas, sarili ta lang kagagawan. Atin pung linapit kanaku ngana, Among, mapagal na ku king asawa ku. Lasenggu ya. Sugarul ya. Asne karakal a bisyu. Sabi ku pu kaya, kasalanan mu yan. Karakal a lalaki, ot mekiasawa kang bolang. Kaya, o kaya pu, atin pang linapit kanaku ngana, Among, mapagal na kung mamayad utang. Asna ku pu karakal a piutangan, nananan mo wari reng pera, aku pu kaya. Me-scatter ku pu. Online gambling, online sugal. Kaninu kasalanan? Keka. Madalas, detang arapan tamung problema, kapagsubukan, sarili ta la mu namang kagagawan. Anggang kagagawan ta la reting bage nga reti, ing panagkat na pu ning Apung Ginu kekatamu kaniting Domingo, apin itang lumapit tamu kaya. Lumapit tamu kaya at pasaup tamu kayang ibuat la retang kekatamung krus king kekatamung bie. Uling ing Apung Ginu ngana, ikayu ngan anggang mapapagal, ikayu ngan anggang mibabayatnan, ngana pu, lumapit kayu at mag-aral kayu kanaku at dinan da kayung kapaynawan. Anya pin pu pala, potang alimbawang mibabayatnan ta nang masyadu karing kekatamung arapan, king kekatamung bie, ing mumuna tamung malyaring gawan, apin ya pu itang manalangin tamu. Lumapit tamu king Apung Ginu. Uling ing Apung Ginu, kapilan man e na katamu pabren, kapilan man e na katamu lakwan, at ing Apung Ginu, sopan na katamung mamuat karetang kekatamung mabayat a daralanan. Lumapit tamu kaya. E tamu pu mamasa ketang sarili tamung sikanan. E tamu mamasa ketang sarili tamung kabiasnan. Uling bisa ka tali, patse menalig ka mu ketang kekang sariling sikanan, pagal ka. Pagal ka. Karen pung tomb, nana kasi nga karetang kaya, retang matua na ku, mepagal na yata ing utak ku. Ne? Detang potang keng kabisanto, ining kaina. Wa, tomb, nana. E, wa, reng keng pung lapida, ne? Ating makasulat karin ngana, "Rest in peace." RIP. Ne? Mipaynawa la sana king kapayapan. Ikatamu naman pu, kabang mabie tamu, siguru malyari taya naman ikabit itang RIP karing kekatamung bie. Rest in prayer. Rest in prayer. Potang mangadi tamu, manakit tamu pung kapaynawan. Potang mangadi tamu, neng kai manakit tamung kasagutan. Potang mangadi tamu, akakit taya ing Apung Ginu. E ta na pu paninayan itang mag-rest in peace tamu. Nune sana, kabang mabie tamu, mabiasa tamung paynawa king pamanalangin. Uling potang menalangin tamu, potang minasa tamu pu king Apung Ginu, potang linapit tamu pu king Apung Ginu, dinan na katamung kapaynawan. Mapagal na ka, lumapit ka king Apung Ginu. Mapagal na ka, idaun mu ngan king Apung Ginu. Mapagal na ka, maus ka king Apung Ginu. Rest is what we need. Rest in prayer is what the Lord is asking us to do. Paynawa tamu, kayabe ing Apung Ginu. Anya pin pu, sana, didinan tamung panaun palagi ing pamanyimba. Itang aldo Domingo, ibie taya king Apung Ginu. Makaba ne pu ing anam a aldo, king pamag-obra. Neng kai e mayayari ing obra, papagal tamu. Pero nung pabren taya ing Apung Ginung sopan na katamu potang linapit tamu kaya, dinan na katamung kapaynawan. Nya pu, pakisabi pu kareng kasiping yu, RIP, ayo. Rest in prayer. Amen. Talakad ko pu at ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Mebie king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Taya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu pu kang Jesus a kekatang Ginu, a mituturu karing tau king tune kabiasnan ning pakalulu at lugud. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ulitan taya pu. Ginung Jesus, ituru mo ring matalinu at mangabiasang maging malati at mapakumbaba ban abulalag mu ing lugud ning Ibpa karela. Inya ngaming manalangin keka, O Ginu. Para karing kailangan magdalang mabayat a pusan, ipabalu me karela ing mamunang paud ning ebanghelyu, ban atalastas da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ating pakibatan king kapakanan ding bansa, ituru mong misakwil king gera at magdulap kapayapan bate king katuliran, ban akua rang akilala ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pinili ra ing sumuyu karing kalulung dili, bustan mung e la masisira lub, ban aranasan da ing lugud ning Ibpa. Inya ngaming manalangin keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekami ngang atyu karing komunidad ming Kristiana, atuklasan mi sana karing panalangin at king tinape pisusuluan mi ing kapayapan a pengaku mu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu pu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Daun karing gamat king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ing daraun mi king banal a lagyu mu, wasan na kami sanang malinis, at aldo-aldo saupan na kaming makapagsadyang miras king bie alang angga king ligaya mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampo at king pangabait na keti king yatu, binayu ne ing matua ming pangatau king pamailasan na, inos ne ing kasalanan mi, king pangasubli nang mebie, pigkalam ne ing dalan king alang anggang bie, at king pamaitas na banua keka, O Ibpa, biklat ne kekami ing pasbul ning banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ang masayang kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne pu ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne pu iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne pu ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne pu ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag tayu pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi pu, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya pu keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me pu, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing familyang inaus mung marap keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan pung karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birheng Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding maligayang martires, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, manalangin tamu pu king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana pu babalikdan deng kekaming kasalanan at kakulangan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Ngeni pu masaya tamung ipakit ing mikakanmetung tamu king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing Ginung managkat kekatamung lumapit tamu keya potang mapagal tana. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu pung mayaus king dulang ning Kordero. Matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Mag-loud ta pu. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik lub at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan, at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu, at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka magdulap pangaulu, katuliran, at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan, akakit ming mipinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan, painan ne ing pusu't kaladua ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi la reting mipagkatiwalan mamuntukan, ausan mu lang mibalik king banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan. Sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran, at pamagmalasakit. Pagkalaman mu lang kabiasnan magobra, kambe ning masusing pamanintindi, sikanan ban makapagpursigi king dangalan at kapakumbaban, ban e manintun pamanablas, nune katuliran, ali pansariling ambisyun, nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung, payna king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menahimik kami arapan ning e ustung kararaptanan, uling pinili mi ing mayan at alang sakit, at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi, ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan papunta king mitmung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan mitmung kalinawan, pagpursigian ning hustisya, kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundu. Ipaslag me ing kekang sala king kekaming bansa. Pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, at italakad me ing metung a balayan a e maglibe king katutuan, para mu king kasngawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sana iti maging banal neng panaun ning pamagbalik lub, kapanisian at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa. Ban kanita, maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. San Miguel Arcangel. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da kang e mu nanu kareting mikakaragul mung kalam a kaybat mi pa mung tinggap. Apakamalan mi la sanang tune reting kalam mung panibatan ning kanuanan at kapilan man e kami sana tutuknang pupuri keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Atin pu kanung announcement. Kapabaluan pu, mumuna pu atin tamung second collection para king kasaupan tamu, para king Mother of Good Counsel Seminary. Ing seminaryu ning kekatamung Archdiocese. Deting kasaupan ilang magamit para king pamipulayi at pamangasiwa na ning seminaryu. Katataulian, agkatan da kayu pung makiagum karing misang nobenaryu para kang Santa Maria Magdalena. Deting schedule makapost la king Facebook page ning parokya. Dakal pung salamat. Mapagal no ata reng mangolekta. Sana pu, ali mu pu pinansyal a saup ing babie tamu king kekatamung seminaryu. Sana pu pakiabe tala naman karing kekatamung panalangin deting seminarista na ning kekatamung archdiocese, at nung atin ko pung anak a bisang magpari, ne pu, palub yu na la man pu king seminaryu. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Mayap a sisilim pu kekayu ngan.